ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Похваленный Иисус Христос. На веки вечные. Амен. Уважаемые браты и сестры, ад ім'я нас усіх прагну прывітаць у нашай супольнасці айца Аркадія, пробашча з парафіі у Гудагаі, які з намі сёння падзеліцца Божым Словам і ў такі спосаб дапаможа нам лепш падрыхтавацца да парафіяльнай урачыстасці Міхала Арханёла, трываем у 40-гадзінным набажэнстве. Таму шчыра вітаем і просім айца Аркадія, каб гэтую святую імшу цэлебраваў за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці для памерлай Станіславы Тамялойць у 4-ю гадавіну ад яе смерці, для памерлая Зенона Міхала Талалайчык. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі чыстым сэрцам удзельнічаць у Еўхарыстыі. Спавядаюся. Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, Хто зграшыў? я вельми думкою, словом, вчинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся, Пане, над нами, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся, Христе, над нами, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся, Пане, над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Божа, Ойча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і свету, прийми молення нашає, який сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єзу Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отця. Амен. Молімся. Божа наш Ойча, Ty у літості і милосердності найбільш проявляєш свою всемогутність. Спасилай нам завсёды Твою ласку, каб мы праз досконалое христианское жыццё на зямлі
досягнули обетованного счастья в небе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen. Читання книги пророка Амоса. Так каже Пан Усімагутний: «Горе безклопотним на Сіоні і тим, хто сподяється на гору Самарийську, тим, хто злег на ложах со слоновой кости и пестится на своих постелях, хто єсть ягнят со статку і телят середини паши, тим, хто співає під гуки гуслів, хто видумляє собі, ніби Давид, музичні інструменти, хто п'є з келихов вино, намащивается наилепшими олеями и не переживает за падение Юзафа. Тому теперь пойдут сены у выгнания на челе полонных, и стихне радостный крик распещенных». Это Слово Божие. Хвали Пана, душа моя. Хвали Пана, душа моя. Бог навеки заховає вірність, справедливо суді покривджених, хліб дає покорним, Пан визволяє в'язняв. Хвали Пана, душа моя. Пан відкриває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужеземців. Хвали Пана, душа моя. Пан сироту і удаву підтримлює, а шлях грешний скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог Сионе с поколения у поколения. Хвали Пана, душа моя. Читание первого послания святого апостола Павла до Тимофея. «Ты, о человек Божий, позбегай помылок, и мкнися до справедливости, побожности, веры, любови, терпливости и лагодности. Змагайся добрим змаганням віри, тримайся вічного життя, до якого ти покликаний і про якое ти дав добре визнання перед многими свідками. Перед Богом, який дає життя усьому, і перед Єсусом Христом, який дав перед Понтієм Пілатом добре свідчення. Наказую тобі заховувати заповідь чистий і беззаганний аж до об'явлення Пана нашого Єсуса Христа, якої у свій час покаже щасливий і одинний моцний король над королями і пан над панами, один і несмиротний, який живе у недоступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачить не може. Йому пошана і вічна моць. Амон. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус Христос хоть был богат и стал бедным для вас, как вы узбогатели ягоным убавством. Аллилуйя.
z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. Jezus сказал фарисеям, był один bogaty człowiek, jaki apranął u parfiru i tонкое полотно, i każdy dzień cudownie bankietował. A niejki żabrak po imieni Lazar leżał koło jagonej bramy u strupach i chciał nasycić się tym, co padało ze stoła bogacieja. Собаки ж приходили и лизали струпы ягоные. Помер żabrak i uniesiony był aniołami na łonie Abrahama. Помер i bogaty i był pochowany. U piekla, будучи u pakutach, on uzniał swoje oczy, ubaczył z dalek Abrahama i Lazara na łonie jagonym. I uskliknąwszy, skazał: Ojcze Abrahamie, zlituj się nade mnoju. I poszli Lazara, kab pomoczył koniec swojego palca u wodu i ochłodził mój język, bo ja pokutuję upolem tym. Ale Abraham skazał: Dziecię, uspomnij, że ty otrzymał już swoje dobro u swoim życiu. Podobnym czynem i Lazar licha. Теперь on тут суcieszается, a ty pokutujesz. I do tego усяго поміж nami i wami покладена wielizna prorwa, tak że ty, kto chce, nie mogą przejść odsiul do was i odtul do nas nie mogą przejść. Wtedy сказał on: Dyk, proszę ciebie, ojcze, poszli jego u dom mojego baćki, bo u mnie 5 bratów. Niechaj zaświadczyć im, aby jany nie przyszli u to miejsce pokuty. Abraham odkazał: U ich jest Mojsiej i proroki, niechaj słuchają ich. A on odkazał: Nie, ojcze, tylko kiedy kto z pomierłych przyjdzie do ich, pokają się. Wtedy Abraham skazał jemu: Kiedy Mojsieja i proroków nie słuchają się, to kiedy kto z pomierłych uwoskreśnie, nie powierać. Гэта słowa Pana. Umilowane u Jezusie Chryście, braty i siostry, drogie dzieci, сегодня u nas, u niedzielu, podrychtowka do parafialnego odpustu, jaki zawtra będziemy odznaczać. Ci, kto z was wie, jaki zawtra będzie odpust, jaki fest jest u Aszmianach. Co ty wiedajesz? Skaży. Tak, dobra. A kto wiedaje, jaki fest zawtra będzie odznaczać? U honor jakogo świętego? Jak ty skażesz? Michała Archanioła? Tak, Michała Archanioła. Michał Archanioł, to był człowiek czy nie człowiek? Nie, to nie był człowiek. Was na pewno już nauczyli про to, że jest anioły, tak? I że jany duchy. To nie ludzi, jany tak samo mają swoją osobowość, ale to nie ludzi. Co robią anioły? Gdzie one znajdują się? Wiecie? Jest tu wśród nas anioły? Jest, koniecznie, jest anioły. Każdy z nas ma swojego anioła, jaki nazywa się jak? Chraniciel. Tak, każdy z nas przychodzi u kościoła z aniołem
ахоўнікам, калі закончыцца гэтая святая імша, куды вы вернеце się? Дадому, так? Хто хацеў бы ўжо дадому пайсці? Не трэба, яшчэ троху пацярпіце. Трошечку помолимся. Калі вернеце дадому, то таксама з вами пойдзе ваш анioł, ахоўнік. Мы бачым анiołаў? Nie możemy ich ubачыць. Człowieka możemy ubачыць, anioła nie możemy ubачыць. I mianowita zautra będziemy odznaczać święta u honor świętych archaniołów. To, można by сказать, wyższe duchy. I wśród ich będzie archanioł Michał. Kogo z was Misza zawódź? Jość tu Misza? Jość Misza. To ciebie zautra będą wsie winszować z imieninami Misza. I drugich Miszał tak samo. Dzieteczki, siódnie Ewangelie, jakie ja przeczytał tylko co, było przyświecone dwóm ludziom. Autor Ewangelia namalował nam obraz dwóch ludzi. Один człowiek był wielmi bogaty, tak? Pamiętacie to? A drugi był wielmi biedny, nawet jego nazwali żabrak. Czy wiecie, kto taki żabrak? Wiecie, tak? Kto taki? Tak, człowiek, jaki żabruje, prosić ab niczym. Prosić ab niczym. I tam jest opowiadanie u Ewangelii, że bogaty człowiek żył u wielkim dostatku. Tak pamiętasz, przypomnił sobie. A kolej bramy jagonaha palaca, poglądajcie, on miał palac. Nie prosto. Gdzie wy żywiecie? U kwaterach? Kto u domie żywie? Niektórzy u domie. A kto u palacy żywie? Kto ma palac? Podymijcie. Czy nie ma palaców? Nie ma. Dworec u kogo? U ciebie nie dworec, tak? Choć znajecie, dzieteczki, wasz dom to wasz palac. Wasze baćki zrobili jego takim, że on najprzyjaźniejszy. I właśnie był ten człowiek, palac to nieszta wysokie, wielkie. I koło jagonej bramy leżał żabrak. I on nie miał czego jeść. I jemu nikt nie dawał nijakiej jeży. I pomiar ten żabrak, ten biedny człowiek. A później pomiar tak samo bogaty człowiek. I bogaty zdziwił się, bo on opinął się u piekle. Wiecie, co такое piekło? Piekło to хорошо или нет? Nie хорошо. A nieba? Nieba to radość, to to miejsce, kudy każdy chce pójść. Kto z was chce pójść u nieba? Kto chce? Koniecznie usie chcą być u niebie. A kiedy skończy się nasze ziemne życie, to my możemy opinąć u niebie. Jednak to zależy od tego, jakimi my będziemy tu na ziemi. Właśnie wierniemy się do Lazara i do bogatego człowieka. Konkretnie Jezus u Ewangelii osudzaje bogatego człowieka. Jak думаете, czy osudzaje jego za jego bogacie, za to, że on miał bogacie? Nie, nie za to osudzaje, a za co osudzaje? Za to, że on nie dopomagał komu? Biednemu żebraku, tak? Że ten żebrak pomiar, choć był, zwiernicie uwagę, ja teraz skażu do starszych, do waszych baćków, do tych, kto przyszedł na imszu, zwiernicie uwagę na wielizarny kontrast. Jest palac, jest u tym palacy ewangelist rysuje obraz człowieka, jaki bankietuje każdy dzień i koło jego bramy pomieraje człowiek u potrzebie. Koło tej bramy. I tu mianowita idzie gaworka про бездушność. Bóg nigdy nie osudzaje materialne dobroty u człowieku, nigdy nie osudzaje bogacie, osudzaje to, kiedy u grudziach
Zamiast serca u człowieka jest groszy, nawet złote. Kiedy człowiek zakrywa swoje serce na potrzeby drugiego człowieka. Dzieci, skażcie mnie, kiedy łaska, czy jest ludzi, jakie mają potrzebę na świecie? Czy jest ludzi, jakie mają potrzebę u jeży na przykład? Czuli na pewno про to, że jest ludzi, jakie i сегодня mają niedochop jeży. Czy jest ludzi, jakim nie chapaje odzieży? Jest takie ludzi. Ich nazywają biednymi. I oni mogą żyć u dalekich krainach, tak zwanych biednych krainach. I czego oni potrzebują? Od ludzi bogatych, od tych, kto ma dostatek. Jak wy думаете? Potrzebują dopomogi. Prawильно, aby im dopomagać. Kiedy człowiek głodny, a my jemu dadzimy jeść, to jak nazywaється taki postupek? Tak, to będzie dobry uczynek. Możemy nazwać takim nazownikiem jak dopomoga. Dopomoga człowieku to dobro. Скажите mnie, czy wy już umiecie jakieś dobre uczynki robić? Umiejecie? Umiejecie, malajcy. To wielmi dobra. Wasze baćki dowolne mianowite od tego, że wy umiecie robić dobre uczynki. U drugim czytaniu сегодня, kiedy uważliwie słuchali, dzieci to nieuważliwie słuchają, prawda? Dzieciom można nieuważliwie słuchać, tak? Dozwoleno. Ale baćkam, ale babulam, dziadulam, to trzeba uważliwie słuchać. Kiedy wierniecie się do domu, później rozpowieści jeszcze raz. Kiedy ktoś ci słucha uważliwie, to tam i szła gaworka про cnoty. Apostoł Paweł zwraca uwagę, że dobry człowiek to той, kto sprawiedliwy, kto miłosierny, kto łagodny, kto po prostu dobry. I właśnie wierniemy się do tego czytania u nas про Lazara i про bogatego człowieka. Dzieci, zwiernicie uwagę na to, co odbyło się после śmierci. Zwiernicie uwagę. Człowiek, jaki na ziemi, całkowicie spodziewał się na swoje bogacie. I on zakrył się na Pana Boga. I on nie baczył Pana Boga, nie chciał czuć pro Pana Boga. No i после śmierci, mianowite opinął się u piekle, co było wynikiem jego wyboru przy życiu. Dzieci, kto z was chce modlić do Pana Boga? A kto z was chce nie tylko modlić, ale jeszcze być na świętej mszy u każdą niedzielę? A ktoż jeszcze jak nie ty? Koniecznie. Właśnie mianowite u was, dzieci, jest wielmi przygorzее żadanie u duszy, u serca, aby być blisko Pana Boga. Скажите mnie jeszcze jedno. Czy wam усяго хапає? Есть jeża doma? Есть. Abutek, każdy u abutku przyszedł, czy ktoś ci basikom? Wsie w abutku przyszli, tak? A dzieża u was jest. Скажите mnie, odkul to usie u was? Odkul? С завода делают. С завода делают одежду, а потом перевозят в магазин. No dobre, tak, wielmi dobra. Mnie przypomniła się starejszym, skażu, był na rekolekcjach w Mińsku. Była susrecza z dziećmi, jak teraz, koniecznie dzieci było znacznie mniejsze. Pytają się, woś Bóg dał nam baćków, no, mamu dał. Dlaczego dał mamu? Dlatego, aby lubiła dzieci, każą. Dlaczego tatu dał? Aby na robotę chodził. A dlaczego babuszku dał? Żeby groszy dawała. Tak, z zawoda u nas usio, tak?
a z zawoda przywozić w magazyn, a z magazyna jaka ono opynuła się na tobie, jak ty думаешь? Tak, baćki покупают, prawda? Już mama, tata, jakie kuplają już это. Не то, что бабушка есть, а прабабушка у меня есть. To u ciebie dwie krynicy. Dzieci, woś, baćki, kupić что-нибудь dla was. Jany prosto idą w magazynie i im tak dają ci, coś ci powinny jeszcze za to oddać. Potrzebny groszy, tak? A odkąd biorą groszy? Wy już wiedziecie? No wam to babuszka daść, da? A baćkam kto daje groszy? A babuszka тоже, да? Бабушка пенсию получает, кажуть. С работы. Так, бацькі работают, і ім трэба добра папрацаваць, каб здабыць гэтыя грошы. Вось менавіта все, што матэрыяльнае ў нас. І дом, і ежа, але таксама і адзежа, таксама і аўтамабіль, і ўсе вашыя дапаможныя прылады для школы, напрыклад, усё гэта з'яўляецца тым, што зарабілі вашы бацькі. Яны выдаюць грошы, між іншым для вас. І глядзіце, дзеці, гэта і ёсць прыклад таго, што хтосьці жыве дзеля другога чалавека. Скажыце мне, вы удзячны сваім бацькам за ўсё, што яны для вас робяць? Да, будьце удзячнымі, абавязкова будьце за гэта удзячнымі. Дзеці, можаце вярнуцца ўжо на сваё месца. Ты хочаш домой, трошку яшчэ пачакаем, памолімся трошачку і тады пойдзеш домой. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру у адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які ўсяму дае жыццё, скіруем нашыя просьбы у інтэнцыях Касцёла і ўсяго свету. Боже, навучы хрысціянаў быць адважнымі сведкамі веры ў сучасным свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойче Нябесны, захавай нашага папу Льва і нашага біскупа Уладзіміра у здароўі душы і цела. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Отче наш, навучы людзей багатых дапамагаць, падтрымліваць і любіць тых,
Хто у патрэбе, Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Боже, приведи у свой костел наших родных и знакомых, якія Цябе яшчэ не ведаюць, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойче, освяти наш розум и сердце, каб мы прославляю Тебе своими словами и учинками, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ойче, прийми у радості Твоєго владарства нашого спочилого пробурща ксенза Яна, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, дай нам свою ласку и любовь, каб мы заўсёды были верные Тебе, Тебе просим. Wyslухaj nas, Panie. Molim się za pamierlych Stanisławu, ta miałojć u 4. gadowinu śmierci, a tak samo za pamierlego Zianona, Michała, Talalajczuka. Ciebie prosim. Wysłuchaj nas, Panie. Boża miłosierny, wysłuchaj nasze malitwy i dopomaży nam życiu lubowi. Pras Chrysta, Pana naszego. Amen. Хвалим Тебе, Пане, хвалим Тебе, Пане, и увельбям, зошен górę swoje ręce, wywyższając imię Twe. Хвалим Тебе, Panie, i uwielbiam, znoszę górę swoje ręce, wywyższając imię Twe. O wielki Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, niedorówna Tobie nikt, niedorówna Tobie nikt. O wielki Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, niedorówna Tobie nikt, niedorówna Tobie nikt. Malicie się, braty i siostry, kab maju i waszu achwiaru przyniał Bóg, Ojciec Usiemahutny. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Miłosierny Boża, przyjmij naszą achwiaru i uczyni, kab praz jaje odkryli się dla nas. Krynicy usielaka błogosławienia. Praz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. І з Духом Твоїм Ugoru serce. узносим їх до Пана. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Годна гета і справедлива. Zaprawdy, godna geta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, kab my zausiody i usiudy Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny, Wieczny Boże. U Tobie my żyjemy, ruchajem się i snujemy i u naszym ziemnym wędrowaniu zausiody odczuwajem Twoją dobryniu i nosimy u sobie zadatek wiecznego życia. Bo majuczy pierwsze dary Ducha, praz jakoga Ty uwaskresił z martwych Jezusa, my spodziejemy się otrzymać wieczny udział u paschalnej tajemnicy. Tamu z aniołami my proslawляем Ciebie z radością usklikający. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Zaprawdy Boża, Ty święty, krynica usielaka i świętości.
Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kali dobrowolna wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, lamał i rozdawał swoim wuczniom, każuczy: bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim wuczniom, każuczy: bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Obwieszczajem śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajem Twoją wskrzesienie i czekajem Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i z martwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie. Udoskonali Jego u lubowi, razem z papem naszym Lwom, biskupem naszym Włodzimirem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie posnuli nadziei na wskrzeszenie, i про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло Твоєго обличчя. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили уділ у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею, Панною Марією, со святим Józefem jej obrannikiem, со świętymi apostolami i усіми świętymi, які спред віку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили i прославляли Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie, Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, przez usie wieki wieczny ja. Amen. Nazywaj mi i imi zjawlajem się, temu ośmieliwałem się kazać. Который есть у небе, святися имя Имя Твое, Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого złego, daj łaskawa spokoju dni nasze, dopomaży nam u miłosierności Twojej, kab my zawsiody byli wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, spokój pokidaję Wam, spokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy
zgodna z Twojej wolей, одарить Его спокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Amen. Spokój Pana niechaj zаўсёды будзе z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак спокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи światu, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Panie, ja nie warty, kab Ty uwejszł do mnie, ale skaży tylko słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Bóg kiedy stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój. Zmartwychwstał z grobu po 3 dniach, by niebo nam otworzyć. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój. Ducha Świętego zesłał też, by wszystkich nas uświęcić. Przyjdź, Jezu mój.
Odnowi moją nadzieję, zapalił во mnie любовь. Panie, daj żywую wieru, kab ей żyć sługam ох Twoj. Ja wiedаю, Ty lubisz mnie, ja wiedаю, Ty czujesz mnie. Mój Jezus, jednajся со мной, живи во мне. Я wiedаю, Ty lubisz mnie. Окажи мне милосердность, натали своим життем. Вечно нова Твоя верность, Пан мой и приятель мой. Я ведаю, Ты любишь меня, я ведаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, еднайся со мной, живи во мне. Я ведаю, Ты любишь меня. Отпусти мои провины и пробачь мои грехи. Пан лагодный и терпеливый, не погардь слугой Твоим. Я ведаю, Ты любишь меня, я ведаю, Ты чуешь меня. Мой Иисус, еднайся со мной, живи во мне. Я ведаю, Ты любишь меня. Молимся. Усемогутny Boże, niechaj najświętniejszy sakrament odnowić naszą duszę i ciała, kab my mogli stać spadkojemcami chwały Chrysta, u jakim razem cierpim, obwieszczaючи śmierć Jagonuju, jaki żywie i waladarzyć na wieki wieczne. Парафіяльныя аб'явы перажываем 26-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем заўтра, 29 верасня, будзем перажываць парафіяльны адпуст у гонар святога Міхала Арханёла. Раніцай святая імша ў 9 гадзін, пасля ў 11:30 супольны ружанец для ружанцовага кола Міхала Арханёла, пасля святая імша гадзіне 12, пасля імшы эўхарыстычная працэсія і таксама вечарам святая імша о 18 гадзіне. Паміж святымі імшамі будзе адарацыя найсвяцейшага сакраменту. Захвочваем усіх парафіянаў запланаваць так свой час, каб супольна перажыць парафіяльны адпуст. У аўторак 30 верасня ўспамін святога Гераніма, святара і доктара касцёла. У сераду 1 кастрычніка ўспамін святой Тэрэзы дзіцятка Езу з Панны. Пасля ранішняй імшы ружанец з ружай жывога ружанца святой Тэрэзы. У чацвер 2 кастрычніка ўспамін святых анёлаў ахоўнікаў. У суботу 4 кастрычніка ўспамін святога Францішка Асійскага, законніка. У сераду распачынаем ружанцовы месяц, запрашаем на ружанцовую малітву ў касцёл у буднія дні пасля святой імшы раніцай і ўвечары, а ў нядзелю пасля святой імшы о гадзіне 10. Паважаныя дзеці, інфармацыя для вас. Ружанец для дзяцей будзе адбывацца кожную суботу у 16 гадзін. Кожную пятніцу у 19 гадзін катэхеза для моладзі сардэчна запрашаем. На гэтым тыдні першы чацвер месяца будзем перажываць раніцай, наведаем хворых, адрасы якіх можна запісаць
у канцелярыі, а ўвечары адбудзецца святая імша аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У чацвер таксама святая гадзіна ад 23 гадзіны і да поўначы. Першая пятніца месяца на гэтым тыдні спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Таксама на гэтым тыдні першая субота месяца запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы гадзіне 8, магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту, а пасля святой імшы гадзіне 10 эўхарыстычная працэсія. У нашай краіне гэта дзень малітвы за выкладчыкаў, настаўнікаў, выхавацеляў і катэхетаў. Таму захвочваем да супольнай малітвы. Паважаныя, набліжаецца месяц лістапад, месяц памяці і малітвы за нашых памерлых. Не забудьте навесці парадак на наших могілках. Паважаныя, на старых могілках у Ашмянах ЖКХ на гэтым тыдні рабілі парадкі, касілі там старыя дрэвы, таксама убіралі, пакасілі, зрабілі, але, на жаль, вось гэты весь мусор астаўся на могілках, таму пастараемся не чакаць лістапада, а ў найбліжэйшыя дні зрабіць парадак на могілках. З 1 кастрычніка у буднія дні записываем на выпамінкі за гадзіну да святой імшы ад 1 кастрычніка, а таксама і пасля святой імшы ў канцы касцёла. Можна прынесці загадзя ўжо падрыхтаваную картку з імёнамі і прозвішчамі нашых памерлых, зробленую або на камп'ютары, альбо такім разборчывым подчеркам в іменітельным падзеже. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні, на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Сённяшнія ахвяраванні, якія былі збіраныя падчас святой імшы, прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Віталій Карней, 46 гадоў, Яніна Барановская, 76 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечное, нехай им свеці, нехай спочивають у супокой вечный. Вечный отпочинок дай им, Пане. А святло вечное, нехай им світить, нехай спочивають у супокой вечным. Вечный отпочинок дай им, Пане. А святло вечное, нехай им світить, нехай спочивають у супокой вечным. Даверым новый распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Дзякуй усім за супольную малітву для отца Аркадія, за скіраванае слово да нас, за малітву. Пасля благаслаўлення традыцыйна дзеці падыдуць на благаслаўленне, і пасля ўжо, як трошкі прайдзе часу, як дзеці выйдуць з касцёла, тады будзе адноўлена адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Далей трываем у 40-гадзінным набажэнстве. Са свайго боку хачу падзякаваць для мясцовых святароў і для ўсіх вернікаў за тое, што маю магчымасць сёння-заўтра удзельнічаць у гэтых святых імшах у Ашмянах. Запрасіў мяне памерлы ksiądz probaszcz Jan, якраз 8 верасня ў Гудагаі мы адзначалі адпуст нараджэння Маці Божай, тады ён прыехаў, праз некалькі дзён ён адышоў у вечнасць. Даручаю таксама вашым малітвам і нашу супольнасць кармелітаў у Гудагаі, гэтую парафіяльную супольнасць, маленькую у параўнанні з вамі, калі паглядзець тут, то jak na feście w Gudagaju, ale tak samo i zapraszajem nawiedywać w Gudagaj, tam jubilejna świątynia, sanktuarii naszej grodzieńskiej diecezji, prawda, sionia niektórych baczu z Gudagaja, tu w Aszmianach. A wiecie czemu? Bo tam na dworze sionia molacza, nie tamu, że to tak jak na feście, a tamu, że to w kościele jeszcze remont, ale tym nie mniej każdy dzień kościół odkryty dla nawiedywania. Zapraszajem. Цяпер благословлення, а затым благословлення дзяцей, якога чакаюць, напэўна, так?
Pan z wami. i z duchem Twoim. Niechaj błogosławić was Bóg Usiemogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u spokoi Chrysta. Дякуємо Пану Богу. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę